A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux gorngv waac-ciouv, waac-waaic fai la'ngopv nyei waac. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv muonc taux naaiv deix jauv. Ih zanc nor mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv 停车场. 停车场 se mbuo gorngv taux dingh cie nyei zaamc. Dingh cie nyei zaamc se dongh waac ninh mbuo baac baac zoux daaih weic bun mbuo dingh cie nyei dorngx. Kungx dingh cie hnangv fai maaih cie camv nyei dorngx. Mbuo mingh cie ndaix nyei zaamc yaac zuqc maaih dingh cie nyei dorngx. Mbuo mingh haaix norm dorngx yaac zuqc maaih dingh cie nyei dorngx. Dongh waac cie camv nyei dorngx ninh mbuo gorngv 停车场, se mbuo Mienh gorngv dingh cie zaamc wuov norm dorngx wuov. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc, liuz mbuo manc-manc aengx daaux nqaang gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Jiex zipv hnoi ziangh hoc ndongc haaix, bun mbuo lomh nzoih horpc yiem dongh eix. Juangc jienv tengx Ziouv cuotv seix nyei hnoi, lungh ndiev maanc mienh yietc zungv ceix mingh. Ih hnoi yiem naaiv Ziouv nyei singx dinc yietc zungv maaih baengh orn. Lomh nzoih mbiouh za'gengh njien-youh. Baaux nzung ceng Ziouv cuotv seix nyei hnoi, bun ninh maaih mengh yiem mbuo tin-dorngh. Ziouv nyei dorn dorh zien baengh orn daaih bun lungh ndiev maanc mienh duqv njoux. Weic naaiv yie mbuo oix zuqc ceng ninh, bun Ziouv nyei mbuox gengh duqv jaax-laangc. Ih hnoi yiem naaiv Ziouv nyei singx dinc yietc zungv maaih baengh orn. muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz nzunc mbuo gorngv taux mbuo mienh gorngv waac se benx mbuo nyei waac naaic kungx maaih waac-doqc, waac-ciouv, waac-waaic hnangv fai mbuo maaih la'ngopv nyei waac, fai mbuo maaih haaix nyungc waac dongh wuov haih yungz mienh. Mbuo nyei waac gorngv daaih haih dengv duqv zuqc mienh, haih orn duqv zuqc mienh nyei hnyouv, fai mbuo gorngv nyei waac se haih tengx zuqc haaix dauh. Maaih deix mienh ziangh daaih nzueic, ziangh duqv longx, mv baac mv haih gorngv waac. Se gorngv mbuo daan mangc ninh mbuo ziangh daaih nyei sin-pei, ndongc wuov nzueic, ndongc wuov sung, ziangh daaih ndongc wuov maaih lamh mangc dorngx. Ninh mbuo mv dungx gorngv waac, ninh mbuo gaav laaic zoux gorngv, Mv dauh mienh naaiv m'daaih hnangv nor nzueic. Mv baac da'faanh ninh haih gorngv waac naaic, mbuo yietv haiz ninh gorngv waac hnangv, zorqv ninh ziangh daaih nzueic nyei wuov nyungc jaax patv ndortv nzengc mi'aqv. Fai ndortv mv nzengc mv baac ndortv camv nyei. Yietv haiz liuz ninh nyei waac, mbuo ziouc hiuv duqv mv dauh mienh se dongh haaix setv mienh, dongh haaix nzangc mienh. Da'baav mienh ziangh daaih maiv nangc nzueic ndongc haaix. Mbuo mangc se haaix jangx, mv maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo mangc liuz gauh nzueic ganh dauh fai mangc daaih mv dauh se gauh yaauc ganh dauh. Mv baac da'faanh mbuo duqv haiz ninh gorngv waac, mbuo ziouc buatc gorngv mv dauh mienh mangc liuz haiz oix caux nyei, muangx ninh gorngv liuz waac mbuo haiz oix caux ninh zoux doic. Da'baav mienh ziangh duqv nzueic mv baac ninh nyei waac benx waac-doqc waac-ciouv. Mienh haiz liuz haaix dauh yaac maiv oix. Caux ziangh daaih maiv nzueic mv baac haih gorngv waac nor, zoux bun mienh gauh oix caux ninh nziaauc. Mbuo mienh se yiem mbuo ganh oix zuqc ginv, zeiz gorngv yie ziangh daaih hnangv nor ziouc yietc seix hnangv nor. Yie cuotv seix daaih benx nyungc mienh, yiem nyungc dorngx, haiz mienh gorngv nyungc waac, mbuo da'faix nyei zuotc nyungc waac gorngv jienv taux ih zanc. Mv baac mv zeiz gorngv mbuo maiv haih goiv. Se gorngv mbuo daaih taux caux mienh camv nyei dorngx, buatc mienh hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor nyanc, mbuo ziouc haih goiv mbuo puix mienh. Buatc mienh hnangv nor gorngv, mbuo yaac gan jienv ninh mbuo gorngv. Buatc mienh hnangv nor zoux daaih yaauc, mbuo yaac gan jienv ninh mbuo zoux. Mv baac se gorngv benx nyei jauv mbuo haih guangc nqoi. Mbuo mienh naaic ninh mbuo gorngv, mbuo maiv haih ginv lorqc gorngv yie oix cuotv seix yiem haaix dauh nyei biauv, zoux haaix dauh nyei fu'jueiv, benx zuqc haaix nzunv mienh. Mv baac yie haih ginv duqv nyei gorngv, yie oix ginv daaih hnangv haaix dauh, weic zuqc yie cuotv seix nyei dorngx, yie cuotv seix nyei biauv, maiv haih dingc gorngv meih nqa'haav hingv oix zuqc benx naaiv nyungc mienh. Mbuo ganh ginv duqv nyei oc. Mbuo mangc gaax mbuo mienh naaic maaih longx maaih ciouv. Mbuo gorngv waac maiv benx. Se gorngv mbuo mv gorngv waac, mienh mv hiuv mbuo, mv baac mbuo gorngv waac mienh ziouc gauh hiuv duqv mbuo. Maaih mienh gorngv waac mv benx nyei, ninh mbuo haih zoux waaic ziex nyungc sic, laaix mbuo nyei waac zoux cuotv ziex nyungc jauv daaih hoic zuqc mienh. Maaih deix nyei mienh, ninh mbuo nyei waac se haih daix zuqc mienh. Waac se haaix jangx waac-ciouv naaic benx gauh laic jiex nyei nyungc-nyungc nzuqc. Ninh haih nzopv bieqc taux mbuo nyei hnyouv, nzopv bieqc taux mbuo nyei mba'nziu gorn nzengc. Naaiv mbuo mienh gorngv nyei waac, weic zuqc waac benx qiex, mbuo yietv muangx haiz bieqc mbuo nyei normh, bieqc mbuo nyei hnyouv, saamx bieqc mbuo nyei nziaamv-saqv nzengc, saamx bieqc orv hnangv, saamx bieqc mbuo nyei mba'nziu. Se gorngv yietv haiz waac kuh muangx, zoux bun mbuo nyei sin haih kuh yiem, haih sin nyiemz, haih henv. Mv baac se gorngv waac mv benx, waac waaic, ninh ziouc haih hnangv yietc nyungc ndie-laengc, dorh mingh saamx buangv mbuo nyei sin, zoux bun mbuo mau mv maaih qaqv. Fai se gorngv mbuo haiz haaix dauh mienh gorngv waac daaih mv benx, gorngv waac mv yaauc taux mbuo nyei normh, mbuo liemh zeih qiex jiez, mbuo ziouc haiz ziangh sin nyei, haiz jorm nzengc, yuoqv nzengc, ziouc haiz mba'nziu dongz duqv maac, ziouc haiz buoz-zaux zinx, ziouc haiz liemh zeih ziangh sin nyei oix dongz sin mingh caux dauh mienh doix-dekc, oix caux dauh mienh doix waac, oix caux dauh mienh mbenc sic. Naaiv se yiem mbuo muangx haiz gorngv nyei waac. Weic zuqc gorngv nyei waac haih zoux bun mbuo sekv njiec fai oix zoux bun mbuo jiez sin daaih caux mienh doix-dekc, naaiv se yiem ninh mbuo gorngv nyei waac caux mbuo hnamv nyei jauv. Aengx maaih yietc nyungc se muangx waac naaic, mbuo zuqc muangx waac-jaax, mbuo ziouc hiuv duqv wuov dauh mienh aqv. Da'hnangv jangx gorngv nor, da'baav mienh mv gorngv waac buatc gauh guai. Yie gorngv waac daaih mbuo ziouc hiuv duqv dauh mienh. Ninh nyei guai se guai duqv taux haaix kang, ninh nyei cong-mengh, ninh nyei wuonh zaang, mingh haaix bung ndau, mingh haaix bung nyei mouz deic, mbuo ziouc hiuv duqv ninh mbuo nyei jauv. Mbuo ganh yaac fih hnangv nyei, mbuo gorngv waac Yietc nyungc dongh zoux bun mienh haih nziang mbuo, haih samx mbuo se mbuo nyei waac-jaax. Mbuo mienh naaic mbuo maaih gorngv ziex nyungc jauv. Jiex jauv gorngv nyei waac ganh nyungc. Mbuo zanc-zanc haiz gorngv nyei waac aengx ganh nyungc. Mbuo nyei hnyouv hnamv haaix nyungc, mbuo siou haaix nyungc buangv hnyouv, mbuo ziouc gorngv cuotv wuov nyungc. Naaiv se benx mbuo mienh. Aengx maaih yietc nyungc se mbuo oix zuqc goux longx mbuo nyei hnyouv. Mbuo yietv goux longx mbuo nyei hnyouv liuz, mbuo gorngv nyei waac ziouc longx mi'aqv. Liuz dangh mbuo zoux nyei sic yaac benx longx nyei wuov bung ndau. Se gorngv mbuo nyei hnyouv mun, mbuo gorngv nyei waac yaac benx gorngv daaih nzauh nyei waac, gorngv daaih maaih dorngx mun nyei waac. Dangh mbuo zoux nyei sic yaac zuqc zoux daaih benx hnangv jangx korv-lienh mbuo ganh nyei sic. Mbuo gorngv waac yaac oix gorngv daaih bun mienh korv-lienh mbuo. Mv baac se gorngv mbuo nyei hnyouv beuv, mbuo nyei hnyouv haiz gaux aqv, nzoih aqv, mbuo gorngv nyei waac yaac benx domh mienh nyei waac, mbuo zoux cuotv nyei sic yaac benx domh mienh nyei sic. Mv haih mingh laengc zuqc mienh, yaac mv haih hnangv fu'jueiv nor mingh zoux siqv mienh. Zanc-zanc oix zoux siqv mienh nyei mienh se benx ninh mbuo nyei hnyouv haiz maiv beuv. Ninh mbuo haiz ninh mbuo ganh benx fu'jueiv, ninh mbuo cingx daaih oix zoux siqv mienh. Mbuo nyei waac se benx haaix nyungc waac? Maaih deix mienh hnyouv longx nyei mv baac waac ciouv. Mv nyungc naaiv mienh yaac mv oix. Mv gunv meih gorngv waac zien nyei mv baac ziex nzunc laaix meih gorngv nyei waac ba'laqc gorngv duqv hniev, gorngv duqv ba'laqc jiex ndaangc, mienh yaac mv nyunc meih, mienh yaac maiv oix muangx. Mbuo hemx mienh henv nyei, mv baac mbuo hnyouv longx nyei nyungc mienh, mienh yaac mv oix taux nitv fatv mbuo, yaac mv oix muangx mbuo ngopv ninh mbuo. Mv gunv nzunc baav ninh mbuo qiemx zuqc mbuo orn ninh mbuo nyei hnyouv, mv gunv nzunc baav ninh mbuo qiemx zuqc bangc mbuo, naaic se mv haih noic horh, mv maaih jauv wingc nor ninh mbuo oix zuqc daaih lorz mbuo nyei. Mv baac se gorngv maaih dien hnyungv heuc taux mbuo, maaih jorm maaih namx heuc taux mbuo naaic, ninh mbuo maiv nangc oix heuc aqv. Weic zuqc mbuo yietv taux fatv nor mbuo nyei waac naaic, waac-beqv waac-ciouv mingh ndaangc, waac la'ngopv mingh ndaangc, waac-waaic mingh ndaangc, daanc mienh nyei waac, ziqv mienh nyei waac, caux gorngv waac daaih piqv mienh nyei waac, dongh deix yietc zungv nyei waac zoux bun mienh yaac mv oix nitv fatv mbuo. Mbuo mienh naaic gorngv waac naaiv longc jienv nyei. Mv gunv mbuo caux mbuo ganh nyei hmuangv doic, caux mbuo nyei fu'jueiv, caux mbuo nyei domh mienh, caux mbuo nyei a'nziaauc doic, mbuo oix zuqc maaih waac dongh wuov hnangv wuom nor laangh nyei, saamx mingh taux haaix wuov norm dorngx nyiemz, mingh taux haaix norm dorngx ziouc yungz zuqc wuov norm dorngx nyei mienh. Haaix dauh haiz mbuo nyei waac zoux bun ninh hnyouv kuh yiem, zoux bun ninh mbuo haih hnamv duqv tong. Mbuo gorngv taux naaiv ninh mbuo aengx haih hnamv taux wuov. Mbuo gorngv diqv dien ninh mbuo aengx haih hnamv borqv jienv mingh wuov douc. Naaiv se benx mbuo zorqv waac daaih zoux benx kuv ndie. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz, dangh mbuo maanc aengx daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Mienh longx mienh maaih jiem zuqc lorz ndie-sai. Butv-baengc mienh nangh jiem zuqc lorz ndie-sai. Ziouv Yesu maaih zueiz daaih lorz kuv mienh, ninh daaih lorz zuiz-mienh. Oix mienh goiv hnyouv nzuonx, oix mienh goiv hnyouv nzuonx. Ziouv Yesu maaih zueiz daaih lorz kuv mienh, ninh daaih lorz zuiz-mienh. Mienh longx mienh maaih qiemx zuqc lorz ndie-sai. Butv butv baengc mienh hnangv jiem zuqc lorz ndie sai. Ziouv Yesu maaih zeix daaih lorz kuv mienh, ninh daaih lorz zuiz-mienh. Doix mienh doix nyauv nzuonx, doix mienh doix nyauv nzuonx. Ziouv Yesu maaih zeix daaih lorz kuv mienh, ninh daaih lorz zuiz-mienh. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx liuz nzung mbuo aengx gorngv taux mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux mbuo nyei waac daaih benx orn hnyouv nyei waac. Se gorngv mbuo oix mienh a'hneiv mbuo, mbuo ganh oix zuqc maaih kuv waac, haih orn duqv zuqc mienh, haih tengx duqv zuqc mienh, haih ceix mienh nyei maengc. Gorngv maaih lamh longc nyei waac, mv zeiz la'guaih gorngv pa'li pa'laaix, gorngv haeqv mienh, gorngv nduov mienh, gorngv nduov mienh a'hneiv dangh, fai gorngv-baeqc nduov mienh. Mv deix yietc zungv nyei waac ninh tengx mv zuqc mienh. Gorngv-baeqc nyei waac naaic duqv dangh hnangv, aav dangh ninh jiex mi'aqv. Weic naaiv mbuo oix zuqc simv maiv gorngv-baeqc nduov mienh, weic oix bun mienh a'hneiv mbuo. Mbuo mv zeiz haaix zanc buatc yaac gorngv a'mangc gauh daic aqv, meih naaic ndongc naaic nyei lueic, kungx zueiz jienv naaic hnangv, kungx naqv kungx mbiec hnangv. Mv deix waac naaiv mbuo gorngv daaih, muangx haiz nyei mienh, meih ganh hnamv mangc gaax, se gorngv mienh hnangv nor gorngv meih, meih haiz hnangv deix nor? Aengx maaih yietc nyungc, mv gunv sic cuotv daaih mv benx, mv nangc yaauc, mv baac mbuo gorngv nyei waac se oix zuqc benx longx nyei wuov bung ndau. Gorngv daaih bun mienh muangx liuz mv haeqv zuqc ninh mbuo. Yaac mv zeiz gorngv gorngv duqv jaav gorx jiex ndaangc mingh, sic hnangv nor bun mingh wuotv nzuonx daaih. Gorngv daaih yaac aax yaac mv zeiz ninh jauv, naaiv yaac mv zeiz. Mbuo zuqc ei ninh nyei jauv gorngv, mv baac mv zeiz gorngv daaih buatc deix haaix nyungc yaac fu'jueiv ca'bouc ndorpc deix hnangv, o, buoz-zaux nauv nzengc aqv, saah mangc gaax nziaamv cuotv naaic aav dangh daic loh. Naaiv mbuo mv zeiz hnangv nor gorngv. Fu'jueiv ndorpc njiec ndau mun, taatv deix ninh zungv gamh nziex, ninh zungv nyiemv aqv. Mv baac da'faanh mbuo domh mienh haih gorngv waac longx nyei, mbuo mv zeiz gorngv mbuox ninh gorngv mv mun, ninh mun nyei, oix zuqc hiuv duqv gorngv ninh za'gengh mun, ninh oix zuqc diev. Diev taux jiex mingh, i buo hnoi jiex liuz ninh ziouc manc-manc nqaai, manc-manc longx. Mv baac mv deix i buo hnoi mun nyei, zuqc wuom yaac mun, dangh ninh nqaai daaih lungh ndorm jiez sin daaih yaac mun nyei. Mbuo zuqc gorngv zien nyei jauv, zien waac, mv zeiz gorngv-baeqc, mv baac mv zeiz gorngv haeqv mienh. Aengx maaih yietc nyungc, se gorngv mbuo hnamv mv cuotv waac gorngv nor, mv dungx gorngv aqv. Nor jaa zoux bun mienh gauh kuh yiem, weic zuqc mbuo gorngv daaih nor haih hoic zuqc mienh, mbuo mv zuqc gorngv. Liuz Ging-Sou gorngv taux gorngv, mienh nzuih siepv gorngv waac hnangv nzuqc ndaauv baqv mienh, mv baac cong-mengh mienh nyei waac haih hnangv ndie zorc mienh. Mienh nzuih siepv nyei mienh aah, gorngv waac hnangv nzuqc ndaauv nor haih baqv mienh. Nzunc baav mbuo zoux nzuih siepv daaih, mbuo nyei waac ziouc haih mingh hoic zuqc mienh. Mbuo zoux waac mbiaangc waac siepv, nzunc baav mbuo haih zoux dorngc. Ging-Sou yaac gorngv, se gorngv haaix dauh haih gunv duqv ganh nyei mbietc, gunv duqv ganh nyei nzuih, wuov dauh se benx yietc dauh dongh waac longx haic nyei kuv mienh. Weic zuqc yietc hnoi lungh ndiev meih haih gunv duqv meih nyei mbietc, gunv duqv mbuo nyei waac, mv bun mbuo gorngv dorngc mienh, mv bun mbuo zoux dorngc mienh. Gunv waac gauh aqc duqv gunv jiex. Gunv waac se haaix jangx oix zuqc zanc-zanc ginv jienv waac gorngv, samx jienv sic gorngv, mv zeiz daanc dunx mbuo ganh nyei nzuih meix cuotv. Liuz Ging-Sou aengx hnangv deix nor gorngv. Ging-Sou gorngv, oix zuqc zaangh Giduc nyei doz buangv meih mbuo nyei hnyouv, ziouc longc nyungc-nyungc cong-mengh laanh njaaux laanh, laanh kuinx laanh. Yaac oix zuqc baaux singx nzung caux ceng Tin-Hungh nyei nzung, caux Singx Lingh bun mienh benx cuotv nyei nzung, longc hnyouv laengz zingh Tin-Hungh. Maiv gunv meih mbuo zoux haaix nyungc fai gorngv haaix nyungc, oix zuqc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox zoux, yaac oix zuqc dengv ninh nyei mbuox laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc, mbuo gorngv nyei, mbuo zoux nyei, mbuo zuqc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox zoux, dengv Zaangc Diex nyei mbuox zoux, weic bun mienh duqv haiz nyei mienh buatc taux Zaangc Diex nyei hnyouv, weic bun mienh duqv mangc mbuo nyei maengc ziouc buatc taux Zaangc Diex nyei njang-laangc. Mv gunv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac da'faanh ninh mbuo buatc mbuo benx Ziouv nyei mienh gorngv nyei waac, zoux nyei sic ganh nyungc, ninh mbuo ziouc haih dorh mingh hnamv, dorh mingh corngh, ninh mbuo ganh haih dorh mingh beiv mangc. Mangc gaax mv dauh mienh, mv guanh mienh ninh mbuo gorngv nyei, caux mv guanh mienh ninh mbuo gorngv nyei. Se gorngv mbuo maaih kuv nyungc zeiv, maaih kuv waac, yie gorngv naaic mv zeiz gorngv mbuo yietc zungv oix zuqc gorngv waac daaih kuh muangx nyei, gorngv daaih suonc nyei, gorngv daaih gengh yietc nyungc, gorngv jatv yaac mv duqv, gorngv dien a'nziaauc yaac mv duqv, mv zeiz oc. Mbuo gorngv a'nziaauc duqv, gorngv jatv duqv, mv baac mv zeiz dorh mienh nyaiv nyei dorngx dorh daaih gorngv. Dauh baav mienh ziangh daaih mbornh, ninh daaih ziangh daaih hnangv nor, mbuo aengx dorh ninh mbornh, gorngv ninh junc hnangv dungz gong-hnyangx, gorngv ninh junc hnangv ngongh hnangv zaangx hnangv dungz, gorngv ninh yangh jauv mv nzueic hnangv aapv, gorngv ninh nyanc ga'naaiv mbui hnangv dungz nor, gorngv ninh zoux sic hnangv nyungc hnangv nyungc. Mv nyungc waac naaiv, nzunc baav mbuo haiz jangx dorh daaih gorngv jatv, mv baac mbuo zorqv zien sic dorh daaih gorngv, naaiv nor maiv horpc zuqc zoux. Weic zuqc dauh baav mienh ninh daaih hnangv nor, da'faanh mbuo hnangv naaic gorngv ninh bun cing gorngv mbuo mangc piex ninh. Se gorngv mbuo mangc piex ninh naaiv, dorngx mbuo mangc piex haaix dauh? Se gorngv mbuo mangc piex mienh, dorngx mbuo mangc zeix mienh daaih wuov dauh. Zeix mienh daaih wuov dauh se haaix dauh? Se dongh lungh zaangc Diex aqv. Lungh zaangc Diex ganh zeix baamh mienh daaih, maaih ziex nyungc mbuo maiv hnangv, mv baac maaih ziex nyungc Ziouv yaac oix bun mbuo zuotc nyungc zoux. Mbuo mienh naaic maaih deix gorngv kuv waac mbuo mv haih gorngv, mv baac mbuo la'ngopv nyei waac naaic mbuo haih la'ngopv haic. Buatc mv dien nyungc mbuo yaac la'ngopv aqv, buatc mv dien nyungc mbuo yaac la'ngopv mi'aqv. Buatc aax haaix nyungc meih mv duqv gorngv joux, meih hnyouv mv benx yiem. Buatc haaix nyungc meih mv duqv ngopv dangh, meih haiz hnyouv mv baengh orn. Taux biauv meih ndongc haaix yaac zuqc lorz waac ngopv dangh. Weic haaix diuc zuqc ngopv? Mbuo ngopv se oix bun wuov zoux wuov dauh mienh gorngv, meih zoux naaic mv yaauc oc, yie zoux daaih gauh yaauc. Meih naaic mv hnangv yie nor ziangh horngh oc, yie gauh ziangh horngh. Zoux gong naaic mv zeiz hnangv nor zoux. Hnangv meih nor zoux naaic mv benx, oix zuqc hnangv yie nor zoux. Mbuo ngopv mienh nyei ziangh hoc bun cing gorngv, mbuo se benx yietc dauh gauh longx ninh nyei mienh, gauh ziangh horngh ninh nyei mienh, zoux haaix nyungc yaac gauh haih nyei mienh. Se gorngv meih ganh zoux dorngc, meih ganh ca'bouc la'kuqv mingh zoux haaix nyungc liuz lorngx jienv wuov, mienh taux daaih mienh la'ngopv meih ni? Meih haih oix nyei fai? Maiv haaix dauh oix mienh la'ngopv mbuo zeiz nyei saah? Ca'bouc nyei sic dauh dauh maaih, mv baac mbuo mv oix mienh la'ngopv. Aengx lengc jeiv nyei mbuo zoux maa nyei mienh, mbuo jienh ngopv fu'jueiv zeiz mv zeiz? Ngopv nqox, ngopv duqv deix mv duqv deix, mbuo yaac oix ngopv. Ngopv fu'jueiv faix nyei ziangh hoc ngopv duqv nyei, mv baac se gorngv fu'jueiv hlo daaih, duqv 10 lengh hnyangx nyei fu'jueiv ninh mv mbuoqc meih ngopv ninh aqv. Se gorngv meih ngopv ninh camv, ninh mv oix caux meih nziaauc, mv oix caux meih gorngv waac, yaac mv oix nzuonx biauv. Oix buatc meih mv baac yietv buatc hnangv, yietv haiz, yietv buatc hmien, yietv muangx nzuih mbuo ziouc hiuv aqv gorngv ninh oix gorngv haaix nyungc waac. Weic naaiv mbuo oix zuqc simv nqoi la'ngopv nyei jauv. Yiem Cuotv I^yipv Sou mbuo buatc Yiutai Mienh ziangh diuh jauv ngopv jienv daaih. Ninh mbuo haaix zanc ngopv yaac baac, Tin-Hungh mborqv njaaux ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo corc maiv jamv fingx, ninh mbuo aengx ngopv jienv mingh. Ngopv taux ndaaih siqv, ngopv taux nqemh Mose dorh ninh mbuo daaih naaiv daic, nzauh heix I^yipv Deic-Bung mv maaih dorngx biopv sei mv bei, ngopv taux gorngv mv maaih wuom hopv, ngopv taux gorngv mv maaih orv nyanc, ngopv taux gorngv mv maaih haaix nyungc ga'naaiv nyanc, ngopv taux gorngv, yie mbuo daaih naaiv ndongc naaiv kouv, yie mbuo yiem wuov haav I^yipv Deic-Bung zungv zueiz jienv caeng-hlen nyanc orv lo haaix, nyanc taux beuv, zoux nouh gauh yaauc daaih naaiv, haaix nyungc yaac haih ngopv nzengc. Dongh ninh mbuo mv gaengh duqv cuotv nyei ziangh hoc, ninh mbuo ganh ceuv, ninh mbuo ganh lorz, tov Tin-Hungh njoux ninh mbuo cuotv biaux ndutv zoux nouh nyei maengc. Taux ziangh hoc za'gengh mingh nyei ziangh hoc, buangh kouv deix yaac ngopv aqv, buangh dien nyungc sic yaac ngopv jienv ndaangc aqv. ngopv taux naaiv ngopv taux wuov, zuqc buangh ziex nyungc sic mv baac ninh mbuo mv dingh. La'ngopv nyei jauv za'gengh benx yietc nyungc haaix jangx baengc, yaac haaix jangx benx haih jiex mienh nyei baengc. Da'faanh mbuo mv faix fim mv mbungh longx, mbuo caux la'ngopv nyei mienh yiem douc, mbuo ganh ziangh haaix la'ngopv mbuo yaac mv hiuv. Weic naaiv tov Ziouv ganh bun mbuo haih gunv duqv mbuo ganh, bun Singx Lingh nyei biouv dongh wuov haih gunv duqv ganh nyei wuov norm biouv haih cuotv yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei maengc haih cuotv gunv duqv ganh nyei norm biouv, bun mienh haih zieqv duqv gorngv, naaiv laanh mienh nzuih jaaix, naaiv laanh mienh mv la'guaih nzaaux mienh gorngv, naaiv laanh mienh gorngv nyei waac joux-joux se zien nyei waac. Se gorngv mbuo haih hnangv naaic zoux, Ziouv za'gengh oix duqv zipv njang-laangc yiem mbuo nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv. Hnangv naaic tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex.